Մեր Տէր ու Փրկիչ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, բարի եկած էք Տէրոջը տունը, միասնաբար իր խօսքով սնանելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 127-րդ երգը։ Անձրեւներ օրհնութեան մեզի, խոստացած է Տէրոջ սէր։ Անձրեւներ օրհնութեան մեզի, խոստացած է Տէրոջ սէր, կազդուրումի պահեր արգի, պիտի ղրկէ Փրկիչ մեր։ Այ օրհնութեան հեղեղներու կարօտ ենք, կաթիլներ թէպէտեւ կ'իյնան, բայց հեղեղներ կը խնդրեն։ Անձրեւներ օրհնութեան նորէն պիտ' կենդանացնեն մեզ, ձորերու լեռներու վրայէն խիտ ամպերը կ'անցնին տես։ Այ օրհնութեան հեղեղներու կարօտ ենք, կաթիլներ թէպէտեւ կ'իյնան, բայց հեղեղներ կը խնդրեն։ Անձրեւներ օրհնութեան հաճէ ղրկել շուտով մեզի Տէր, կազդուրման օրեր ալ շնորհէ, խոստման նային աչքեր մեր։ Այ օրհնութեան հեղեղներու կարօտ ենք, կաթիլներ թէպէտեւ կ'իյնան, բայց հեղեղներ կը խնդրեն։ Անձրեւներ օրհնութեան իցիւ իյնային այսօր մեր վրայ, մինչ բերենք մեղքեր մեր անթիւ Աստուծոյ որմերուն տայ։ Այ օրհնութեան հեղեղներու կարօտ ենք, կաթիլներ թէպէտեւ կ'իյնան, բայց հեղեղներ կը խնդրեն։ Տէրը շնորհէ, որ իր խօսքին միջոցաւ օրհնութիւններ տեղան մեզմէ ամէն մէկուն վրայ այսօր։ Մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 11, ապաշխարութիւն։ Ողորմէ ինծի, ով Աստուած, քու ողորմութեանդ համեմատ, քու առատ գթութեանդ համեմատ ջնջէ իմ յանցանքներս։ Իմ անօրէններս բոլորովին զիս լուա ու իմ մեղքէս զիս սրբէ։ Վասն զի ես կը ճանչնամ իմ յանցանքներս ու իմ մեղքս միշտ իմ առջեւս է։ Քեզի, միայն քեզի դէմ մեղանչեցի եւ քու աչքերուդ առջեւ չարութիւն ըրի, որպէս զի արդար ըլլաս խօսքերուդ մէջ ու անարատ ըլլաս դատաստանիդ մէջ։ Ահա ես անօրէնութիւնով ծնայ, ու իմ մայրս մեղքով յղացաւ զիս։ Ահա դուն ճշմարտութիւն կ'ուզես երեւակայութիւններու մէջ, ու ծածուկ տեղը իմաստութիւն պիտի գիտցնես ինծի։ Զոպայի մշտիկով մաքրէ զիս ու մաքուր ըլլամ, զիս լուա ու ձիւնէն աւելի ճերմակ ըլլամ։ Ցնծութիւն եւ ուրախութիւն լսել տուր ինծի, թող ցնծան այն ոսկորները, զորոնք կոտրեցիր։ Իմ մեղքերէս երեսդ ծածկէ ու բոլոր անօրէնութիւններս ջնջէ։ Ով Աստուած, իմ մէջէս մաքուր սիրտ ստեղծէ եւ իմ ներսիդիս ուղիղ հոգի նորոգէ։ Զիս երեսէդ մի ձգեր ու քու Սուրբ Հոգիդ ինծմէ մի հաներ։ Քու փրկութեանդ ցնծութիւնը ինծի ետ Ամբարիշտներուն պիտի սորվեցնեմ քու ճամբաներդ, ու մեղաւորները քեզի պիտի դառնան։ Ով Տէր, իմ շրթունքներս բաց, ու բերանս պիտի պատմէ քու գովութիւնդ։ Աստուծոյ զոհը կոտրած հոգին է, կոտրած ու խոնարհ սիրտը, ով Աստուած, դուն չես անարգեր։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով շնորհաց գահուն մօտեցնէ։ Ով Տէր, մենք ալ կոտրած սրտով, հոգիով քու ներկայութեանդ առջեւ կու գանք եւ փառք կու տանք, որ այս առիթը մեզի դարձեալ շնորհեցիր։ Քեզ, Տէր։ Այս օրհնեալ օրը մեր կեանքերուն վրայ աւելցուցիր։ Եւ Տէր, եկած ենք քու տաճարիդ մէջ քեզ պաշտելու, քու անունդ մեծարելու, քեզի հետ հաղորդակցելու, քու ձայնդ լսելու։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ մեզի այսպիսի առիթներ կը շնորհես։ Իրապէս, ով Տէր, մենք երանելի ենք, որովհետեւ այս մեծ օրհնութիւններուն Տէր Յիսուսով արժանացուցիր մեզի։ Մենք, Տէր, ոչ մէկ արժանիք ունինք։ Մենք, ով Տէր, մեղքի պատճառաւ դատապարտութեան տակ կը գտնուէինք, բայց դուն շնորհք ըրիր, Յիսուսով մեզ ազատեցիր այդ դատապարտութենէն։ Այո, արդ դատապարտութիւն չկայ անոնց համար, որոնք Քրիստոս Յիսուսի մէջ են, որոնք հոգիով կը քալեն եւ մարմինին գործերը չեն կատարեր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, այս կեանքին համար, շնորհքին համար, որուն մէջ ենք մենք, կը քալենք, կ'ապրինք։ Ուրախութեամբ, Տէր, յօժարութեամբ քեզի կը հետեւինք եւ կ'ուզենք քու կամքդ կատարել։ Փառք կու տանք, Տէր, որ դուն հրաշալի գործեր կատարող Աստուած ես։ Շնորհակալ ենք քու բոլոր օրհնութիւններուդ համար, ըլլայ նիւթական, ըլլայ հոգեւոր, ըլլայ ֆիզիքական։ Այո, Տէր, դուն բարեաց աղբիւրը եղող Աստուած ես։ Մենք տեսած ենք քու բարիքներդ, կը վայելենք ամէն օր քու բարի ձեռքդ մեր բոլորին հետ է, քու զաւակներուդ հետ։ Թէեւ դժուարութիւններու, նեղութիւններու մէջ ալ անցնինք, դուն ես մեր յոյսը եւ մեր սիրտը խաղաղութեամբ կը լեցնես։ Փառք կու տանք, Տէր, կ'աղօթենք, որ այս պաշտամունքը սկիզբէն մինչեւ վերջ օրհնես, քու օրհնութիւնդ հանգչի մեր բոլորին վրայ, գործէ քու հոգիդ մեր ներսիդին, որպէսզի, Տէր, հասկնանք այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի սորվեցնել։ Բաց է մեր սիրտը եւ, Տէր, կ'ակնկալենք, որ դուն առատ օրհնութիւններով մեզ օրհնես։ Յիշէ մեր բոլոր խնդրանքները, Տէր, հիւանդներ ըլլան, անոնք, որոնք ֆիզիքապէս, հոգեպէս դժուար վիճակներու մէջ կ'անցնին, բոլորին շնորհաց գահիդ առջեւ կը բերենք, որպէսզի դուն ողորմիս, հիւանդները բժշկես, սգաւորները մխիթարես եւ զօրացնես բոլոր այն ծունկերը, որոնք թմրած են, բոլոր անոնք, որոնք, Տէր, իրենց յոյսը մարդոցմէ կտրած են, ոչ մէկէ յոյս ունին, այնպիսիներուն, Տէր, դուն այցելես, որպէսզի անոնք իրենց աչքերը քեզի սեւեռեն եւ, Տէր, հաւատքով ամրապնդուած քեզի հետ քալեն։ Տէր, կը խնդրենք նաեւ յիշէ բոլոր այն եկեղեցիները, ուր այս պահուս հաւաքուած քեզ կը պաշտեն, քու խօսքիդ մատակարարութիւնը օրհնութիւն դարձնես։ Յիշէ, Տէր, խռովեալ երկիրները, Լիբանանը, Սուրիան, Միջին Արեւելքը եւ բոլոր այն երկիրները, որոնք, Տէր, հոն ժողովուրդներ կը տառապին, չարը ամէն կերպով կը գործէ, անմահ հոգիներ յաւիտենականութեան կ'անցնին, այցելես, ով Տէր, խաղաղութեամբդ այցելես, եւ, Տէր, այդ վիճակներուն մէջ Սուրբ Հոգին մարդոց ներսիդին գործէ, որպէսզի անոնք քու դէմքդ խնդրեն, խոնարհին քու առջեւդ, ապաշխարելով քեզի դառնան, եւ այսպէս, ով Տէր, քու անունդ փառաւորուի այդ վիճակներուն մէջ նոյնիսկ։ Մեր հայրենիքն ալ ձեռքերուդ կ'անցնենք, մեր հայրենիքին ներկան եւ ապագան ձեռքերուդ կը յանձնենք։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Մեր փառաբանութիւնը շարունակենք երգելով 215-րդ երգին առաջին, երկրորդ եւ չորրորդ տուները։ Մօտ եկուր, ով Փրկիչ իմ, քեզի շատ կարօտ եմ։ Մօտ եկուր, ով Փրկիչ իմ, քեզի շատ կարօտ եմ, հանդէպ ինծի անգուսէն, ճոխապէս վայելէ։ Կարօտ եմ մէն մի վայրկեան, առանձին տխուր եմ, երբ յարձակի չար սատանան, քեզի հետ կը յաղթեմ։ Մօտ եկուր, ով Փրկիչ իմ, մի թողուր երբեք զիս, երբ կատաղի ծովուն ալին սպառնայ նաւակիս։ Գիտեմ կրնաս դուն, ով Տէր, սաստել բուռն մրրիկին, եւ քու ձայնիդ ազանդեցնել ալիքներն ովկիանին։ Հզօր Փրկիչ, մօտ եղիր կեանքին զօրութեանին, զի դուն անցար մահուան շուքէն, լայն բացիր դուռն կեանքին։ Թագ մը գլխուս երբ կենամ, փրկելոց խումբին մէջ, քու սուրբ անուանդ, ով Տէր Սաղմոս, պիտ երգեմ ես անվերջ։ Ամէն։ Մեր յաջորդ երգը պիտի ըլլայ 216-րդ երգը։ Ոհ, մերթ ստուերներ ինչ խոր են, կեանքի շաւիղին ինչ դառնագին։ Ոհ, մերթ ստուերներ ինչ խոր են, կեանքի շաւիղին ինչ դառնագին, վշտեր ալ երբեմն ուժգնօրէն մրրկի պէս կ'օծեն մեր հոգին։ Յայնժամ թողէք զիս վեր թռչիմ դէպի վէմ, որ բարձր է քան զանձնիմ։ Յայնժամ թողէք զիս վեր թռչիմ դէպի վէմ, որ բարձր է քան զանձնիմ։ Ոհ, մերթ օրն է որչափ երկար, եւ խոնջ է մարմնով բովանդակ, սակայն ես տաժան չեմ զգար, հանգչիմ երբ վէմին շուքին տակ։ Յայնժամ թողէք զիս վեր թռչիմ դէպի վէմ, որ բարձր է քան զանձնիմ։ Յայնժամ թողէք զիս վեր թռչիմ այստեղ իմ կամ շիթ ձորեր, ճամբաս հարթ ըլլայ կամ լեռնոտ, անցնիմ ալ մահուան մութ ձորեր։ Յայնժամ թողէք զիս վեր թռչիմ, դէպի վէմ, որ բարձր է քան զանցնիմ։ Յայնժամ թողէք զիս վեր թռչիմ, դէպի վէմ, որ բարձր է քան զանցնիմ։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ 399-րդ երգը, որմէ յետոյ ժամանակը յայտարարութիւններուն պիտի յատկացնենք։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, կայ վայր մը զարմանալի չքնաղ։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, կայ վայր մը զարմանալի չքնաղ, ուր փայլի իր ներկայութեան վառ լոյս, աղօթքի պարտէզն է շէն խաղաղ։ Աղօթքի պարտէզը, պարտէզն այն հմայիչ, աղօթքի պարտէզ շէն ու խաղաղ, կը սպասէ որ բանայ լայն դռներն իմ Փրկիչ, աղօթքի պարտէզին մէջ չքնաղ։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, հոն կ'երթամ բեռովս հոգւովս ահեղ, որ սփոփանք տան խօսքերն իր հոգւոյս, աղօթքի պարտէզին մէջ շքեղ։ Աղօթքի պարտէզը, պարտէզն այն հմայիչ, աղօթքի պարտէզ շէն ու խաղաղ, կը սպասէ որ բանայ լայն դռներն իմ Փրկիչ, աղօթքի պարտէզին մէջ չքնաղ։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, կ'ըսէ քեզ որ տեսնես զինք այնտեղ։ Ձրիս առնես նոր օրհնութիւն, նոր յոյս, աղօթքի պարտէզին մէջ շքեղ։ Աղօթքի պարտէզը, պարտէզն այն հմայիչ, աղօթքի պարտէզ շէն ու խաղաղ, կը սպասէ որ բանայ լայն դռներն իմ Փրկիչ, աղօթքի պարտէզին մէջ չքնաղ։ Իսկապէս շատ գեղեցիկ է Տէրոջ ներկայութիւնը, երբ մենք աղօթքի կը ծանրադրենք իրեն առջեւ։ Երանի ամէն օր, օրէ օր աւելի լաւ հասկնանք Աստուծոյ սէրը։ Այն ատեն մեր նուիրումն ալ աւելի պիտի ըլլայ։ Իրապէս Տէրոջը սէրը անհուն եւ անսահման է։ Աստուծոյ խօսքէն երկու տեղերէ համար մը պիտի կարդամ։ Մէկը կը գտնուի Եփեսացւոց 6-րդ գլուխին 18-րդ համարն է, իսկ միւսը Փիլիպպեցւոց 4-րդ գլուխին 6-էն 7 համարները։ Ուրեմն, առաքեալը կ'ըսէ. «Ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով ամէն ատեն աղօթք ըրէք Հոգիով Ու այս բանին վրայ հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով բոլոր սուրբերուն համար։ Փիլիպպեցիս 4, 6-էն 7։ Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով ու աղաչանքով, գոհութիւնով մէկտեղ ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Եւ Աստուծոյ խաղաղութիւնը, որ ամէն միտքէ վեր է, ձեր սիրտերը ու միտքերը Քրիստոս Յիսուսով պիտի պահպանէ։ Մեր նիւթը պիտի ըլլայ աղօթքի շուրջ խորհրդածութիւններ, եւ որովհետեւ Մեծ Պահքի շրջանի մէջ կը գտնուինք, այնպէս որ փափաքեցայ միասնաբար աղօթքի մասին խորհրդածել այսօր եւ եկող կիրակի։ Կարեւոր նիւթ մըն է Աստուածաշունչի մէջ արձանագրուած եւ շատ թելադրութիւններ ու պատուէրներ կան այս ուղղութեամբ, զոր պէտք է լուրջի առնենք որպէս հաւատացեալներ, որովհետեւ օգտուողը մենք պիտի ըլլանք, տուժողն ալ մենք պիտի ըլլանք։ Անոր համար լրջօրէն կ'արժէ խորհիլ այս նիւթին շուրջ։ Աղօթքը եւ աղօթելը Աստուծոյ համար չէ։ Անոր համար օգտուողը մենք, տուժողն ալ մենք պիտի ըլլանք։ Այլ մեզի համար է, մենք պէտք ունինք աղօթելու։ Աստուած պէտք չունի։ Նոյնիսկ մեր աղօթքներուն պէտքը չունի։ Իսլամները կ'ուսուցանեն, որ Աստուած մարդը ստեղծած է, որպէսզի գիշեր ցերեկ պաշտէ եւ աղօթէ։ Քրիստոնէութիւնը այդպէս չ'ուսուցաներ։ Աստուած ոչ մեր աղօթքին պէտք ունի, ոչ մեր պաշտամունքին։ Ճշմարտութիւնը կը ստիպէ, որ մենք զԱստուած պաշտենք եւ աղօթենք, որտեւ այդ իրականութիւն է, որտեւ ան մեր ստեղծիչն է։ Մեզ կ'օրհնէ ամէն տեսակ օրհնութիւններով, ամէն օր, ամէն օր։ Մեզ կը սիրէ, անոր համար ճշմարտութիւնը այս է, իրականութիւնը կը ստիպէ, որ մենք պաշտենք զայն, մեր ստեղծիչն է։ Դժբախտաբար աղօթքի նիւթը շատերու կողմէ սխալ հասկցուած նիւթ մըն է։ Ոմանց համար անկարեւոր նիւթ, մինչդեռ Աստուածաշունչի մէջ մեծ տեղ կը գրաւէ այս նիւթը։ Յիսուս շատ անգամներ աղօթեց, ժամեր աղօթքով կ'անցընէր։ Ըլլայ մեր Տէրը, ըլլայ առաքելական նամակները կը քաջալերեն մեզ աղօթելու եւ յարատեւելու աղօթքի մէջ, սակայն գիտակցութեամբ ինչու համար պիտի աղօթենք։ Այս կարեւոր նիւթը մի քանի կէտերու վրայ պիտի հիմնենք եւ որպէս դաս կ'ուզեմ ձեզի ներկայացնել։ Եւ միասնաբար պիտի խորհրդածենք միշտ հիմք ունենալով Աստուածաշունչը ու ոչ թէ մարդկային շինծու փորձառութիւնները։ Շատ կը լսենք սուտ մարգարէներ կ'ըսեն աղօթքի ժամանակ. «Զգացի, որ ես իմ ոտքերս գետնէն բարձրացան»։ Դուն կը զգա՞ս այդպէս։ Չէ, չեմ զգար։ Ես կը զգամ, ուրեմն դուն ալ, վարդապետութիւն կը շինեն։ Աղօթելու ժամանակ ես ջերմութիւն կը զգամ, այնպէս որ դուն ալ կը զգա՞ս։ Ոչ, չեմ զգար։ Մարդկային շինծու փորձառութիւնները պահարանին մէջ կը դնենք։ Ուրեմն Աստուածաշունչին հիման վրայ պիտի տեսնենք, մէկ, ինչ է աղօթքը, որու աղօթելու ենք, ինչու աղօթել եւ երբ աղօթել եւ ինչպէս աղօթել։ Կը նշմարենք, որ ամէն ճշմարտութեան կողքին կեղծը եւ առասպելն ալ կ'ուսուցանուի։ Աղօթքի մասին ալ առասպելներ եւ հակասուրբգրային ուսուցումներ կը շրջագային շատ։ Սատանան ճշմարտութիւնները կեղծելու մէջ մասնագէտ է, որպէսզի մարդոց ճշմարտութենէ հեռացնէ, ուստի փրկութենէ հեռացնէ, որ անոնք Աստուծոյ հետ հաղորդակցութիւն չունենան, կապ չունենան։ Անոր համար Կ'ուզեմ պահ մը ըսել, թէ ինչ չէ աղօթքը։ Աղօթքը արտասանութիւն մը չէ, որ կ'արտասանենք։ Բերնիս խօսքերը ու սրտիս խորհուրդները քու առջեւդ ընդունելի ըլլան, որովհետեւ մինչդեռ խելքն ալ, լեզուն ալ ուրիշ տեղ է։ Բայց գոց սորված է, կ'արտասանէ, այդ չէ, ոչ ալ արարողութիւն մըն է։ Սաղմոսները աղօթքներ են, եւ շատ աղօթքներ կան գրուած։ Այո, կարդալը սխալ չէ, բայց մինչ կը կարդանք, պէտք է մեր միտքը կեդրոնացնենք հոն, եւ ոչ թէ մեր միտքը ուրիշ տեղ եւ աղօթքը կ'արտասանենք։ Դարձեալ աղօթքը սովորութիւն մը չէ, որոշ ժամերու մէջ, վայրերու մէջ աղօթել։ Գիտես, հիմա խոհանոցի մէջ պնակ լուացած ատեն ամօթ է աղօթես, յատուկ տեղ պէտք է երթաս, յատուկ զգեստ հագնիս, յատուկ ժամ մը։ Չի կայ, այդ չէ աղօթքը։ Որեւէ ատեն կրնանք աղօթել։ Դարձեալ աղօթքը սովորութիւն չէ, ստիպողականութիւն մը չէ, պարտադրութիւն չէ։ Ուրիշը կը ստիպէ քեզի, որ աղօթես։ Անիկա փոքրիկներուն կրնանք ընել բարի կամեցողութեամբ, որ անոնք աղօթքի վարժուին։ Մայրս կ'ըսէր ինծի, երբ փոքրիկ էի, աղօթեցիր, եւ կը յիշեմ, անկողնին վրայ ծունկի կու գայինք եւ մեր դէմքը դէպի Երուսաղէմ կ'ուղղէինք եւ կ'աղօթէինք։ Բնական է, բայց երբ գիտակցութեան մէջ կու գանք, ստիպողական չէ աղօթելը, ասոր անոր սիրոյն աղօթելը։ Կը ստիպէ, որ աղօթէ։ Աղօթքը պարտականութիւն ալ չէ։ Ես իմ պարտականութիւնս կատարեցի։ Աղօթքի գացի այսօր, աղօթեցի, ես ամէն առտու, իրիկուն, չի քնացած, առտու գործի չի գացած, կ'աղօթեմ այնպէս, որ ես իմ պարտականութիւնս կատարեցի։ Պարտականութիւն չէ աղօթքը։ Աղօթքը նաեւ, վերջին կէտը, միակողմանի խօսակցութիւն չէ։ Այսինքն, միայն մէկ հոգի կը խօսի եւ ինչ որ շատերուս սովորութիւնն է, Տէր, ինծի գործ տուր եւ այլն, ինծի այս ըրէ, այդ ըրէ, ինծի յաջողութիւն տուր եւ բժշկէ, առաջնորդէ եւ այլն։ Տուր, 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 տուր։ Ետքը գիշեր բարի, ներողութիւն, պահակութիւնը չի մոռնաս, պաշտպանէ ինծի։ Այնպէս որ այս չէ աղօթքը, միակողմանի, խօսիլ, արտասանել, տուր, տուր եւ վերջ։ Ոչ, աղօթքը երկկողմանի կ'ըլլայ, որու մասին պիտի խօսիմ։ Այսպէսիներուն համար անոնք, որոնք աղօթքը բան է, սովորութիւն դարձած է, միակողմանի խօսակցութիւն, այսպէսիներուն համար Աստուած իրենց գարսոնն է, սպասաւորն է, ուզած ատեննին կը կանչեն, այս ըրէ, այդ ըրէ, վերջը մի խառնուիր հոն, ես ուզածիս պէս կեանք մը պիտի ապրիմ։ Այս չէ աղօթքը։ Արդեօք քեզի համար աղօթքը այս յիշեալ բաներէն մէկն է։ Արդեօք այս ըմբռնումը ունի՞ս աղօթքին համար։ Անկեղծ եղիր քու անձիդ հետ։ Պարտականութիւն մըն է։ Ի՞նչ ընենք, քրիստոնեայ ծնած ենք, պէտք է աղօթքի երթանք կամ աղօթենք։ Այդ չէ, այդ չէ։ Աղօթքը ամէն բանէ առաջ Աստուծոյ հետ հաղորդակցիլ է, հաղորդակցիլ։ Ոչ թէ միակողմանի խօսիլ, հապա Աստուծոյ հետ կը խօսիս եւ միեւնոյն ատեն անոր ձայնը կը լսես, այսինքն՝ միշտ տրամադիր ես անոր հնազանդելու, ձայն լսել այդ կ'ենթադրէ։ Աղօթքը, ուրեմն, Աստուծոյ հետ մտերմութիւն է։ Կը յիշէք, Ենովք քանի հարիւր տարի Տէրոջ հետ քալեց։ Հաղորդակցութիւն է, քալեց այդ կ'ենթադրէ։ Ոչ թէ ֆիզիքապէս Աստուած մարմին առաւ եւ Միջին Արեւելքի փողոցները պտտեցան, քալեցին, հապա տրամադիր էր Ենովք անոր ձայնը լսելու, Տէրոջ հետ քալեց։ Թէ կը խօսէր եւ թէ անոր ձայնը կը լսէր, ինչ որ մենք կը ձախողինք ասոր մէջ։ Այդպէս չէ։ Խոնարհութիւն ունենանք ընդունելու, որ այդպէս է։ Մենք կ'երթանք, մեր խնդրանքը կը ներկայացնենք, ով Տէր, այս, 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 խելք ալ կու տանք երբեմն, ուղղութիւն կու տանք, ինչ պիտի ընէ, եւ վերջ։ Բայց այս չէ։ Մենք միայն կ'ուզենք ըսել եւ չենք ուզեր լսել։ Աղօթքը ըսել եւ լսել է։ Աստուծոյ խօսքը այս ճշմարտութիւնը կը հաստատէ, թէ անհատապէս աղօթել եւ թէ հաւաքապէս։ Քրիստոնեային համար իրականութեան մէջ ամենամեծ առանձնաշնորհումներէն մէկն է։ Մարդուն համար ալ Աստուծոյ հետ խօսիլ, անոր հետ մտերմիկ յարաբերութիւն ունենալ։ Մեր պարագային ինչպէ՞ս պէտք է հասկնանք, Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց, կը լսէր անոր ձայնը։ Մեր պարագային, գործնականապէս, ինչպէ՞ս Աստուծոյ ձայնը կը լսենք։ Խօսքին միջոցով։ Անոր համար հին ատեն եկեղեցւոյ հայրեր Մեծ Պահքի շրջանին, երբ կ'աղօթէին, միշտ Սուրբ Գիրքն ալ կը կարդային։ Որովհետեւ երբ կ'աղօթենք, մենք Աստուծոյ հետ կը խօսինք, երբ կը կարդանք, Աստուած մեզի հետ կը խօսի։ Երբ մէկը կ'ըսէ. «Ով Տէր, քու ձայնդ կ'ուզեմ լսել», Աստուած կ'ըսէ. «Խօսքս կարդա։ Հոս է Տէրոջը ձայնը»։ Ուրեմն, այդպէսով մենք կը լսենք։ Երկրորդ, ի՞նչ է աղօթքը հարցումին պատասխանելով կ'ըսենք, թէ աղօթքը, ինչպէս առաքեալն ալ կարդացինք հոս, երախտապարտ եւ գոհունակ սիրտի մը խօսքերով արտայայտուիլն է։ Գոհունակութեամբ, երախտապարտ, շնորհակալութեամբ։ Սիրտ մը, որ հասկցած է Քրիստոսի սէրը, ճանչցած է Աստուծոյ սէրը, այդ սիրտը գոհունակութեամբ իր ձայնը կը բարձրացնէ։ Աստուծոյ կատարած սքանչելի գործերուն համար, անոր խոստումներուն համար, անոր օրհնութիւններուն համար, անոր բարութեան համար, անոր ստորոգելիներուն համար սիրտը գոհ է եւ կ'աղօթէ։ Սիրտ մը, որ Աստուծոյ բոլոր բարիքներուն համար շնորհակալութիւն կը յայտնէ։ Կարդացինք հոս. «Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով, գոհունակութիւնով մէկտեղ ձեր խնդրուածքը յայտնի ըլլայ, յայտնեցէք, աղօթեցէք, սակայն գոհունակ սիրտով»։ Գոհունակ սիրտով Աստուծոյ հետ խօսիլը իսկական երջանկութիւնն է, ներքին ուրախութիւն է, խաղաղութեամբ կը լեցնէ, սիրտ մը որ գոհ է, միշտ ուրախ է, միշտ ուրախ է։ Որքան գէշ, ժխտական մթնոլորտ կը ստեղծէ նախ անհատի մէջ, ետքը իր շուրջիններու մէջ, իր շուրջիններուն հետ գանգատող սիրտը, գոհ չէ, գոհ չէ, տրտնջել բնաւորութիւն դարձած է, այնպէս որ աղօթքը գոհունակութեամբ պէտք է կատարուի։ Աղօթքը տրտունջի կամ գանգատի մը արտայայտութիւնը չէ, ըսելով. «Ով Աստուած, ինչո՞ւ այսպէս եղաւ։ Ով Աստուած, չէի՞ր կրնար այսպէս ընել։ Ինչո՞ւ այս վիճակի մատնուեցայ»։ Աղօթքը գանգատներ վերցնել չէ, հապա խնդրանքներ կը ներկայացնենք գոհունակ սիրտով։ Առաքեալը կ'ըսէ կարդացուած համարի մէջ. «Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հանդարտ կեցէք, խուճապի մատնուելու պէտքը չկայ, հանդարտ կեցէք եւ աղօթեցէք գոհութիւնով մէկտեղ»։ Կ'ըսէ. «Ամէն բանի մը համար», այդպէս կարդացինք, չէ՞, «Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի համար աղօթքով ու աղաչանքով»։ Հետաքրքրական է, նշմարելի է ամէն բանի համար խօսքը, ամէն բանի համար։ Գոհունակութեամբ աղօթելը զԱստուած կը փառաւորէ, զԱստուած կը փառաւորէ։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ. «Շնորհակալութիւն մատուցանողը զիս կը փառաւորէ», 50:23։ Արդեօք հարցումը որ մէջտեղ կու գայ, արդեօք գոհունակ սիրտ ունի՞նք, մեր վիճակին համար Աստուծոյ փառք կու տա՞նք։ Գոհ ենք, ուրախ ենք։ Երբ մեր աղօթքները գոհունակ սիրտով կը մատուցանենք, կը նշանակէ թէ մենք կը վստահինք Անոր։ Անոր սիրոյն, մեր երկնաւոր Հայրն է, հայրական սիրոյն կը վստահինք, Անոր բարութեան եւ հոգատարութեանը եւ Անոր անհուն իմաստութեան կը վստահինք, երբ գոհունակութեամբ կ'աղօթենք։ Եւ մեր վիճակը լաւագոյն վիճակը կը նկատենք Աստուծոյ կողմէ կարգադրուած։ Փորձեցէք եւ տեսէք գոհունակութեամբ Աստուծոյ աղօթելը իրապէս երջանկութիւն է։ Գոհունակութեամբ աղօթող հաւատացեալը Աստուծոյ միջամտութեանը սպասող է, երբ ան դժուարութեան մատնուի։ Կը սպասէ, որ Տէրը միջամտէ եւ խնդիրը իր ձեռքին մէջ առնէ։ Գոհունակութեամբ աղօթողը այդպէս կ'ըլլայ։ Այո, պէտքերը շատ են, պիտի աղօթենք, սակայն առանց խուճապի մատնուելու։ Ամէն բանի համար, կ'ըսէ, գոհունակութիւնով, շնորհակալութեան հոգիով, ինչպէս Պօղոս եւ Շիղա կէս գիշերին, ինչ գոհունակ սիրտ ունէին այս մարդիկը։ Մարդկային միտքը դժուար կը հասկնայ, կ'ըմբռնէ։ Բանտին մէջ վէրքեր տուած են։ Երկու եղբայրներ իրենց հաւատքին համար կը բանտարկուին։ Կէս գիշերին, գոնէ առտու երգեցէք, կէս գիշերին փառք տուին Աստուծոյ, երգեցին, որովհետեւ Աստուծոյ կամքին մէջ էին եւ գոհունակ սիրտ ունէին։ Արդեօք եթէ մեզի հետ այսպիսի բան մը պատահէր, ի՞նչ պիտի ընէինք։ Պիտի ելլէինք, պիտի օրհնէինք։ Պէտք է գոհունակ սիրտ ունեցողը, այո, կէս գիշերին ալ կ'ելլէ, Աստուծոյ փառք կու տայ։ Խոհանոցը, ճաշ եփած ատեն, պնակ լուացած ատեն, արդուկած ատենը, ինքնաշարժ քշած ատենը, երբ գոհ է սիրտը, շնորհակալութիւն կը յայտնէ, փառք կու տայ ամէն բանի համար։ Ի՞նչ է աղօթքը քեզի համար։ Արտասանութի՞ւն մըն է, միակողմանի խօսակցութի՞ւն, որ կեդրոնացած է անձին եւ այդ անձին շահերուն վրայ։ Տուր, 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 ըրէ, այսպէս ըրէ, այնպէս ըրէ։ Թէ ոչ գոհունակ սրտով կ'ըսես ամէն օր. «Շնորհակալ եմ, Տէր, այսօրուան համար»։ Աղօթքը պարզ, շատ պարզ, խօսքին բոլոր առումով խօսակցութիւն մըն է Աստուծոյ հետ, ճիշդ այնպէս, ինչպէս մենք կը խօսինք իրարու հետ, եւ աւելի դիւրին։ Այսօր, եթէ մարդոց հետ կ'ուզես խօսիլ, հեռաձայն պիտի ընես, ժամադրութիւն պէտք է գոցես, թերեւս շատ զբաղ է, այնպէս որ մարդիկ բժիշկներուն պէս եղած են հոս։ Չես կրնար մօտենալ, շատ զբաղ են, վազվզուքի մէջ են, բայց Աստուծոյ հետ որեւէ ատեն կրնաս երթալ եւ խօսիլ։ Ասկէ աւելի մեծ շնորհք, իրաւ, շատ աւելի դիւրին է Աստուծոյ հետ խօսիլ, քան մարդոց հետ։ Աստուած երբեք պիտի չըսէ. «Կը բաւէ այլեւս, շատ զբաղ եմ, ի՞նչ ես քեզի մտիկ պիտի ընեմ, գլուխս ցաւցուցիր, հասկցանք ըսածդ»։ Երբեք, երբեք։ Գնա անոր, ամէն ատեն, ուր որ ալ կը գտնուիս, ինչպիսի վիճակի մէջ ալ կը գտնուիս, շնորհակալութեան հոգիով ձայնդ անոր բարձրացուր։ Դարձեալ, որո՞ւ աղօթել։ Առաջինը, ի՞նչ է աղօթքը, երկրորդը, որո՞ւ աղօթել։ Կարդացուած համարներուն մէջ կ'ըսէ. «Աստուծոյ յայտնի ըլլայ»։ Ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Ուրեմն Աստուծոյ պէտք է աղօթենք, որովհետեւ բոլոր բարեաց աղբիւրը Աստուած ինք է։ Անոր պէտք է աղօթենք։ Ուստի գոհունակութեամբ անոր կ'աղօթենք, անկէ բարիքներ կը ստանանք, անոր համար պէտք է իրեն աղօթենք։ Ինչպէս ըսի սկիզբը, ճշմարտութիւնը կը ստիպէ մեզի, գիտակցութեամբ անշուշտ, որ Աստուծոյ աղօթենք, անկէ կը ստանանք բոլոր օրհնութիւնները, ան մեր հոգիին փրկութեան համար սքանչելի գործ մը, ծրագիր մը պատրաստեց։ Քրիստոսով ի գործ դրաւ այս ծրագիրը։ Մեր փրկութիւնը ապահովեց Քրիստոսի մէջ։ Ուրեմն անոր պիտի աղօթենք։ Պէտք է անոր աղօթենք, որովհետեւ ան մեր ստեղծիչն է, մեր սեփականատէրն է, հզօր է, ամենակարող է, եթէ տկար մէկը ըլլար, մարդոց կ'երթայինք, բայց ամենազօր է, ամէն բանի կարող է, անոր համար իրեն կ'աղօթենք։ Նաեւ ամէն բան գիտէ, մեր ներկան եւ ապագան գիտէ, ուստի անոր կ'աղօթենք։ Հասկցա՞ծ ես, երբ կ'աղօթես, ամենագէտ Աստուծոյ կ'աղօթես, որ ներկան եւ ապագան գիտէ։ Ուրեմն անոր կը բարձրացնենք մեր ձայները։ Ամենուրեք է, միշտ, միշտ, ուր որ ալ կը գտնուիս, քովդ է Քրիստոսով, Սուրբ Հոգիին բնակութեամբ, ան նաեւ արդար եւ սուրբ է։ Պիտի լսէ եւ պիտի պատասխանէ։ Անոր բոլոր գործերը արդարութեան վրայ հիմնուած է։ Մեղքերը ներող է եւ մոռցող է, անոր համար անոր կ'երթանք։ Մարդիկ աններող հոգի մը ունին, աններող հոգի մը։ Ուրեմն, ձայնդ անոր բարձրացուր։ Կը ներէ եւ կը մոռնայ։ Սիրտը խաղաղեցնող է, խիղճը հանգստացնողն է, յաւիտենական կեանք տուողը ան է։ Անոր կ'աղօթենք։ Պէտք է անոր աղօթենք, որովհետեւ միայն ան կրնայ բոլոր բաները բարի գործակից դարձնել։ Անոր համար անոր կ'աղօթենք, որովհետեւ կարող է ան ամէն բանի։ Անոր պէտք է աղօթենք, որովհետեւ ան կենդանի է, ողջ է։ Մեռած մէկու մը չենք աղօթեր։ Աստուած կենդանի է։ Սաղմոսը կ'ըսէ. «Հոգիս ծարաւի է Աստուծոյ, կենդանի Աստուծոյ»։ Կենդանի։ Այո, մենք կենդանի Աստուծոյ կ'աղօթենք։ Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոսին իր գրած նամակներուն ակնարկելով, նեղութիւններուն ակնարկելով, նամակին մէջ կ'ըսէ. «Վասն զի բուն ասոր համար կ'աշխատինք ու նախատուինք, կը նախատուինք, կը կրենք, նախատինք կը կրենք, քանզի կենդանի Աստուծոյ վստահած ենք, յուսացեր ենք, որ ամէն մարդոց փրկիչն է, մանաւանդ հաւատացեալներու»։ Հոս փրկիչ բառը հոգիի փրկութեան համար չէ, հապա նեղութիւններէն փրկելու համար է։ Այնպէս որ անոր պէտք է աղօթել, որովհետեւ միայն ան կրնայ պարագաներուն վրայ իշխել։ Հիանալի մխիթարութիւն չէ՞ այս մեզի։ Հոգիդ չուրախանար։ Բոլոր պարագաներուն վրայ կ'իշխէ։ Այո, անոր պէտք է աղօթել, որովհետեւ ան կը պատուիրէ իրեն աղօթելը։ Մեր աղօթքները անոր ներկայացնել եւ ոչ թէ ուրիշին, եւ ուրիշն ալ Աստուծոյ երթայ։ Կարգ մը մարդիկ այնքան փտտած միտք ունին, կարծէք Աստուծոյ խօսքը չեն կարդար։ Նայիր, ես արժանի չեմ Աստուծոյ երթալու, իմ մարդս կայ, այնպէս որ անոր կ'աղօթեմ, անիկա Աստուծոյ կ'երթայ։ Սանթա Թերեզային գնա, անոր աղօթքը կ'ընդունուի, եւ ասինչ, ասինչին գնա, այնպէս որ ես անոր կ'երթամ, եւ ան ալ կ'երթայ Աստուծոյ, կը խօսի եւ խնդրանքս կը կատարէ, կարծէք թէ Աստուած անգութ է, գութ չունի, ողորմած չէ եւ խիստ է։ Ուրեմն մէկը կ'երթայ, կ'ըսէ, ասի, վերապատուելի թոռնիկ է ասիկա, ասի մեր մարդն է եւ այլն։ Ասանկ բաներ, Աստուած ողորմած է։ Յիսուս ինք կ'ըսէ. «Ինծի եկէք բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածներ»։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Բեռեր ունիս, յոգնած ես, ինծի եկուր։ Յիսուս կ'ըսէ։ Եւ մարդը չէ, չէ կ'ըսէ, կարծէք թէ Աստուած, ասոնք զԱստուած չեն ճանչնար, անոր համար չեն գար։ Որեւէ մէկերնիս արժանի չենք Աստուծոյ երթալու, ոչ, ոչ մէկը։ Յիսուսով անոր կ'երթանք։ Յիսուսով ան մեր երկնաւոր Հայրը եղաւ, այդպէս չէ՞։ Յիսուս Հայր մեր աղօթքը սորվեցուց, Հայր մեր, մեր Հայրն է։ Զաւակդ, երբ զաւակ մը հօր մը հետ պիտի խօսի, որո՞ւ կ'երթայ, դրացի՞ն կ'երթայ, քեռիին կ'երթայ, ազգականներուն կ'երթայ, կ'ըսէ. «Հայրիկիս խօսք հասկցուր»։ Ինք կ'երթայ հօրը, երբ յարաբերութիւնը առողջ է, այնպէս որ Աստուծոյ կ'աղօթենք եւ ոչ ուրիշի, որպէսզի ուրիշն ալ երթայ Աստուծոյ կակուղցնէ սիրտը, որպէսզի մեր աղօթքները պատասխանէ։ Հրաշալի Տէր մը ունինք, անոր երթանք աղօթքով։ Ինչպէ՞ս է քու յարաբերութիւնդ անոր հետ։ Առողջ յարաբերութիւն ունի՞ս, գիտակի՞ց ես, երբ կ'աղօթես, որո՞ւ կ'աղօթես։ Այդպէս անծանօթ մէկը կայ, հիմա մեզի Աստուած կայ ըսին, մենք կ'աղօթենք, հիմա կը լսէ, չի լսեր, անի մեր գիտնալիքը չէ, ես պարտականութիւնս կատարեցի։ Այդ չէ, այդ չէ։ Երանի թէ այս 40 օրուայ Մեծ Պահքի շրջանի մարդիկ Աստուած այցելէ, մարդոց միտքը բացուի, լուսաւորուի, տեսնեն, հասկնան, գիտնան, թէ ինչ հրաշալի Աստուած ունինք։ Գոհունակութեամբ շնորհակալութիւն յայտնէ ամէն օր եւ տես ինչպէս ուրախ եւ երջանիկ պիտի ըլլաս։ Ժամանակ տուր, յատուկ պահ մը, օր մը չի կայ։ Այո, լաւ է, եթէ աղօթքի յատուկ պահ կայ, ըսելիք չի կայ, բայց եթէ այդ տեսակ առիթներ չունիս կամ չի նշանակեր միայն այդ պահուան մէջ, որեւէ ատեն, ամէն ատեն, կ'ըսէ առաքեալը, ամէն բանի համար գոհունակութեամբ ձեր աղօթքները, խնդրուածները անոր մատուցէք։ Թող Տէրը ձեզ օրհնէ եւ ըլլայ, որ աղօթքի կեանքը ունենանք։ Աստուած ուզէ, գալ կիրակի պիտի շարունակենք այս նիւթը։ Իր փառքին համար։ Ամէն։ Անգամ մը եւս Տէրը մեզի խօսեցաւ, թէ ինչ կերպով աղօթելու ենք, խոնարհութեամբ եւ կատարեալ վստահութեամբ ու նաեւ համբերութեամբ իր կամքին համաձայն, երբ որ ան յարմար կը նկատէ մեր աղօթքը պատասխանելու։ 506-րդ երգը պիտի երգենք, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, երբ որ խոնարհ սրտով կը հաւաքուինք մենք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի քով։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, երբ որ խոնարհ սրտով կը հաւաքուինք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի քով, հաւատքով երբ որ դիմենք, որ ան մեզ պաշտպանէ, ինչ սպեղանի անուժ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղանի անուժ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, Տէրն կու գայ մեզի մօտ, իր զաւակներուն լսել սրտով մը գթոտ։ Նետեցէք վրաս բոլոր ձեր հոգերն, երբ կ'ըսէ, ինչ սպեղանի անուժ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղանի անուժ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, փորձուածներն հաւաքուին, պատմելու իրենց վիշտը, սիրոյ ենք սիրողին։ Գթառատ սրտով Յիսուս հոգեր կը փարատէ, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն հաւատքով վստահ ենք, մեզի պէտք եղած ամէն օրհնութիւն կ'առնենք։ Մեր վստահութեամբ այս մեծ կ'ազատինք հոգերէ, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Ով Տէր, շնորհակալ ենք այս մեծ առանձնաշնորհումին համար, որեւէ ատեն, որեւէ տեղ կրնանք, Տէր, քեզի հետ խօսիլ, մեր սրտին գոհունակութիւնը յայտնել, մեր խնդրանքները քեզի ներկայացնել։ Շնորհակալ ենք, Տէր, այս մեծ, մեծ փառաւոր շնորհքին համար։ Օգնէ, որ օգտուինք, մինչ կ'ապրինք այս չար աշխարհի մէջ, Տէր, մեր կեանքի մէջ անբաժան մասը ըլլայ քեզի հետ խօսիլը, քեզի հետ ժամանակ յատկացնելը եւ, Տէր, մանաւանդ քու ձայնդ լսելը խօսքիդ միջոցով։ Այս ուղղութեամբ բոլորիս դուն շնորհք ընես։ Արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ, Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։